fazlası vardır. İstersen say. Size güvenimiz tam Ertuğrul Bey. Saymaya gerek yok. Kirli yüzünü yine gösterdin Ertuğrul Bey. Yanlış yaparsın komutan. Bunun bedeli ağır olur. Fideyi Ertuğrul Bey ödedi ve hak ettiği üzere oğlunu aldı. Biz üzerimize düşeni yaptık. Bundan sonrası bizim meselemiz değil. Katili ona vermeyecektin. Askerler! İlbilge Hatun'a kale çıkışına kadar eşlik edin. Onu nereye götürürsen götür. Bulup adalete teslim edeceğim. Bu hesap burada kapanmayacak. Oğlunuzu er geç bulacaklardır Ertuğrul Bey. Selçuklu emiri Selçuklu topraklarındaki her yere kolayca uzanır. Uzanamaz komutan. Evladımı Selçuklu topraklarına değil, Nikea'ya götüreceğim. Nikea mı? Burada gündüzü saklayabileceğim emniyetli yerler vardır. Emir Bahattin elle oralara ulaşmaz. O yüzden bir an evvel yola çıkmak isterim. Senden istediğim yoldaki askerlerine haber yollaman. Bizi düşman belleyip üzerimize saldırmasınlar. Gerekeni yapacağım, merak etmeyin. Umarım her şey dilediğiniz gibi olur ve oraya ulaşana kadar başınıza hiçbir şey gelmez.
Neden başına yersin Gündüz? Yüzüne bakmaya yüzüm mü kaldı baba? Gündüz. Kaldır hele yüzünü. Ben hiçbir şey yapmadım baba. Ben katil değilim. Bana iftira attılar. Beni kaçmaya mecbur ettiler baba. Tek isteğim her şeyi temizlemekti. Kendimden çok seni düşündüm. İnan. Benim yüzümden alnına kara çalınmasını istedim. Gündüz. Babamdan, otağımdan ayrı düşürdüler. Nenemden, kardeşlerimden, senden ayrı düşürdüler baba. Mecbur ettiler beni. Şimdi sen beni buradan kurtarırsın ya. Ben ister miydim böyle olmasını? Şimdi bu yüzüm nasıl baksın yüzüne? Bu dilim ne desin sana baba? Gündüz. Hepsi geçti. Ben senin suçsuz olduğunu bilmez miyim evlat? Geçmişin hesabını gütmenin faydası yoktur. Biz gayrı bundan sonrasına bakacağız. Bilir misin baba? Ömrümde ilk kez bir şeyden çok korktum ben. Rızanı alamadan ölmekten. Rızanı alamadan ölmekten çok korktum baba. İnsanoğlunun hatalarından ders alması, nedamet getirmesi için zorluklarla pişmesi gerek. Ki doğru yolu bulabilsin. Sen de zorluklarla piştin. Eğri doğruyu gördün. Nedametin hem gözlerinde hem sözlerinde çağladı.